Мағжан Жұмагелді, Ернұр Аманбаев, Нұрсұлтан Қайыржан. Астана фристайл футбол командасының мүшелері. Бүгін фристайл әліппесінде бірқатар жаттығуларды үйренеміз. Мұқият тыңдап, көңілге тоқу алсаң, бұл жаттығуларды өзіңде еркін қайталай аласың. Ендеше бастайық. Хедстол – допты маңдайда ұстау. Допты маңдайға қойып, қолды еппен төмен түсіреміз. Денені тік ұстап, доптың орнынан қозғалып кетпеуін қадағалаймыз. Juggling sitting – отырып алма кезек доп тебу. Отырған күйі артқа сәл шалқайып, алақанды жерге тіреміз. Екі аяқты табаннан тізеге дейін тік ұстаймыз. Допты екі аяқпен алма кезек тебе бастаймыз. Екпінді күшейтпей, бір қалыпты күйде жаттығамыз. Допты басымыздан асырмаймыз. Sitting crossovers – аяқты доп үстімен айналдыру. Отырған күйі артқа сәл шалқайып, алақанды жерге тіреміз. Екі аяқты табаннан тізеге дейін тік ұстаймыз. Допты екі аяқпен алма кезек тебе бастаймыз. Доп жоғары көтерілгенде оны бір аяғымызбен орап алып, екінші аяғымызбен лезде іліп әкетеміз. Chest stall – допты кеудеде ұстау. Тіземен шынтағымызды бүгіп, артқа аздап шалқаямыз. Допты жоғары қарай теуіп, ұшып келе жатқанда кеудемен қағып аламыз. Мықты спортшы болғың келсе, жаттығудан шаршама.